amai ndi abambo anyamata ndi asungwana nonse amene mabadwa nzaka zosachedwa apa. Nthawi zina nkuteka mumangomva kuti nthawi ya Congress yoyamba MCP kunali Tunduzu Chisiza. Lero manda yake ndazafika pano pakakoma kuti tikuonetseni ndikukumbutsani history yakani ya MCP. Awa anali ma first casualties anchitidwe wa chipani cha Malawi Congress Party. Nthawi imeneyo kuli dictator Kamuzu Banda. Awa anakakamizidwa kugona pamanda apa asakufuna. Ndi amene anathandizira kuti Dr. Banda abwere kuno ku Malawi. Nthawi zina ino anyamata amene muli zipani zosusa boma simukudziwa kuyipa kapena ubwino wa MCP. Ndenda bwera dala pamanda apa amalemu Tunduzu Chisiza kunena kuti malo omwewa abakiri mulunzi ndi amene anakonza pamenepa. Malo omwewa akabambe anazaponda apa. Mundimvetse tikumakuuza na opposition kuti pangani chimodzi chifuata tsala ndi one step yobwereraso ku one party system. MCP simagawa maswiti. Ndikukumbuka nthawi zina Ajabi Muhango mu 2019-2020 ankatiuza kuti anyamata inu MCP simaidziwa mkango ndi mkango siubereka mbuzi. Zimenezi mukuziona zimene zikuchitika panopa. Awa malemu Tunduzu Chisiza anapita kumanda nthawi yawo isanakwane anakakamizidwa ndi boma la MCP. Ndiye ineyo ngati Rayton Mangochi ndili pano ndikufuna ndikupempheni a opposition pangani chimodzi mugwirizane chimodzi. Zokankhirana kumanda sindikufuna mukuona nokha zimene zikuchitika pa ulamuliro uwu wa boma la MCP pasi pachakwera. Sindikuuzani koma mudziwa nokha mayawo kunena kuti ine ndabwera dala pano kuzakuonetsani mtumbira uwu. Awa ndi anali oyitana Kamuzu kumangalandeko kuti abwere pano pa Malawi azathandizane nawo koma anawukira. MCP ilibe kuti waichitira zabwino, imakutafuna, imakudya, inamudya malemu Tunduzu Chisiza apa. Ndiye Malawi inu amene mwabadwa posachedwa apa ndikamanena kuti MCP sikufunika kuipasa voti ndi zimenezi. Dziko la Malawi ili tinali matipati koma zikusonyeza kuti matipati boma lachakwera apa sakuwerenga chilichonse. Ndiye muzipanga chimodzi akongresi sali moyesa inu azipani zotsutsa mukagawana mwaona mandawo. Inezo sindikuopa manda. Ine pamene ndilipa mpendi kale koma ndingofuna ndikuuzeni inu a opposition ndikubwereza a opposition mukuona mandatu Chisiza kuliso ayapita Chisiza saoneka pamene anafera. Please manga ndi chimodzi. Ndinakuonesani manda chakufa chana amene anaponyedwaso kundende atabwera kubwereza democracy. Ndikupempha Amalawi kavoteni mozama pa 16 September pa mwina mmene ndachambulira ine pano ndikoza kukhala maliro koma sindiwopa kalikonse. Ine sindiwopa kalikonse. Meneko ndikulankhula kwa Rayton Mangochi kuchokera boma la Karonga. Iwowa akulankhula makamaka kuamema atsogoleri azipani zotsutsa kuti chonde takhani pamodzi mumange chimodzi. Ife sitikufuna zokankhirana kumanda mosadziwika bwino pa zifukwa zosadziwika bwino. Komanso Amalawi chonde pa 16 September pano ngati mufuna kuti democracy yanu ipitirire, matipati yanu ipitirire, chonde mukasankhe mwanzeru musavotereso MCP. Musankhe pakati pa ufulu ndi kuponderezedwa, pakati pa imfa komanso moyo. Nde mwadzipena nokha Malawi mwali musanachoke mutuuza maganizo anu in the comment section below kuti kodi zimene akunena Rayton Mangochi inuyo mugwirizana nazo kapena simukugwirizana nazo. Mutuuza in the comment section below pompano pa Nyasa Voice Box.